Sampun pepaosan itu sekali titiang matur. Nah, pepaosan punika durus sampun sekadi atur titiang pamargi sampun. Palet pamargi matatah sampun cukup, mangkin titiang lantur palet kaping kalih. Nah, nglantur meja nomor 4 nika pamilet nomor 20, I Komang Andika Pratama, nggih. Nah, nika sampun patah. Inggih, mawali titiang atur niayang, nggih. Mangkin palet kaping kalih, jan nunas pamilet-pamilet no papat nika mangda nyujur ring genah mata. Nah, élingang nomor 2 nika di meja nomor 1, nggih. Pamilet nomor 8, meja nomor 2. Pamilet nomor 14 di meja nomor 3. Pamilet nomor 20 di meja nomor 4. Nggih, kadi asapunika papat. Inggih, titiang matur, matur canang, Ibu. Ampunang pesuwe bakta nika.